Kristall Máni og Viktor Örlygur Það með fína sendingu hérna yfir á Atla Kristall Mána kemur hérna inn á miðjuna Viktor Örlygur og Kristall Máni sloppinn í gegn með þriðja marki hér, já, eða hvað? Nei, hér Viktor Örlygur og hérna Steinn Kaupmannahöfn Komst upp hjá fjölnismönnum Erlingur hér, flaggið niðri Erlingur og þá Daði Daði að koma hér upp að endamörkum rennur hann þarna á Máni út í vinstramiðin gegn Kenny Chopper kemur á hægri fótinn hérna og kemur sér með sendingun á Atla Atli reynir fyrir gjöna á boltinn og tegir, hér fyrsta markið af Víkinga Viktor Örlygur Karl Frillur Viktor Örlygur síðan með sendingun inn fyrir og Ellingur Agnús og kemst inn fyrir Kristín Jónsson leggur hann til Karl og huggulegur bolti hér út á Atla Barkarsson en vel gert hjá Sindra pínu þröngt og Viktor allir skipting út á Atla og Atli alveg tilbúin að taka Natsjó og Smára og Atli og Viktor Örlygur hérna með flóta fyrstu snertingu þetta vel gert hjá Viktor Örlygur Viktor ennþá með boltan frábær hreyfing hann hjá Viktor Smári í smá vandræðum hérna en Ólafur nær ekki til boltans og þetta hérna Viktor Örlygur og Viktor Örlygur gerir þetta frábærlega tekur hér á rás Viktor með sendingun hann inn á teg og Logi kom inn í færi Þetta er valsmann á Leiknis hér á Oregonvellinu hér Viktor Örlygur frábær sending en Nikolai Hansen æjæjæj Örlygur hér komin inn á tegin Viktor Örlygur komin í færi en Anton Ari verð frá honum já, hann er segur Kakav potez sada da vidimo šteta sada za Kar skilun eftir þá Grétar hérna nálægt teignum Grétar færir hann til hægri og hér færi, sendingin fyrir markið vel bjargað Viktor Örlygur Andrason bjargar málunum hérna og sem brotið á hann Rítna sendingu en heppin hann að Sölvi Gróttir sem að sleppa með þetta yngar endreindra knöttin Viktor geggjaði boltið til hægri á Davíð aukaspyrðuna og Viktor allt á stuttum bolti beint í lappinar og Óttari Magnúsinni hitti bara beint í Þetta smári ég þá góð bolti en fyrsta snertingin að Viktor er svíkurinn aðeins en hún kipt niður af fyrirliða fjölnismanna Hans Viktor Húsin hins vegar beint á Ingvar ekki mikill kraftur í þessum skallaðin vel gert hjá Atla Sigrún
Þetta gerir Viktor vel, skilur Kenny Choppart eftir, plássetan fyrir alltaf hrafn ennum við. Guðmundur Andri. Vel gert þarna hjá Viktor Örli og hún sem kemur sendingin inn fyrir allir hrafnir ekki rángst.